Chu Zan Phalbi ti hla hi ka hla phuok khawm ka ti ngai naw a, Pathienin a mi pek a ni a. A thluk hi mawi taka unaupa Buonglienkungin a siem a ni a. Philippi bung 2 chang 5 chang 7 lai kha en chun, Isu Krista chu Pathien nina neia, Pathien tlukpuia um zing chu tum lui tlat dinga ngai loin, mihriemhai a hmangaina leiin, mihriem anga hung siengin, suok angin an siem a, ama le ama an suktlawm ta lem a, ti ei hmu a. Khawvel mihriemhai sandam dinga Isu Krista hi khawvela a hung hi rin ngawi ngawia hung a ni naw a. Hmangaina leiin, ama le ama insuktlawma, insukhnuoia, mihriema hung insieng a ni a. Mihriemhai sandam dinga, hringna nei lohai hringna nei theina dinga, Isu Krista mihriema hung insieng, ran thlenga a hung pieng hi, thlarau mita Pathien mi hmutir dan chun, a hung pieng hin ṭap le rinum ti reng reng hmel ni loin, mihriemhai sandam dinga hung pieng el chu, a hmel hi innui siu hin, Pathien thlarauin mi hmutirin ka hriet a, ropui ka ti em em a. Nang le kei iengkhawm ni lo hi, hi lai hmuna mi elhai Pathienin a mi hung hriet vawng vawng a, a naupa a mi hung pek el hi lawma zaia hming inpaktu dinghai ei ni ti hi, hi lai ngaithlak hin ei lungrila Pathien Thlarau Thienghlimin sin thaw thar sien la ti hi nuom um ka ti em em a nih.